Sa qai ono, 18, ono. Ora dua tiko na 18, Dignity. Dignity. Vitu. Ai, ono. Vitu. Ko nomu shelter toolkit, shelter toolkit, rau lako vata e rua na tapuleti. Shelter toolkit, tiko na itu kei na ivaro na dali. Tiko mo rua na kena tapuleti. Ko na cooking set, tiko vei kena ni vasa. Na kuro, sipuni, bilo. Rau tiko na matavale. Na, tiko. Ko qo. Ni nomudou na. Ratou vakayagataka na marama. Koya na hygiene kit ya nomudou. Kena tolu. Tiko loma qo na isulu vou. Rua na tekini qori e 10 na lita. Na gone ko na tawani kina. E caka tu me rau vei na marama. 10 na lita, 10 na lita. Na gone. Sa qai mai. O kemudou levu, o ratou na kena qo, o ratou qai lako ga mai. Ia. Rua na kani wai qo, 10 na lita. Ni tawa na wai qo qai, e? Black pack mo. Tiko na ni sulu qo. Kemu shelter toolkit qo, na ka kece tiko i loma, na isele, na ivaro, na isivi, na ituki, na koti ni kava, kei na ivako, kei na dali, kei na rua na kena tapuleni. Sa vale toka. Sa kei sa gole, sa tani kei gole tiko ni vabau. Sega na, vaka me na matai ni gauna ni lako mai na cagi, keitou a tiko ga i vale. Ni oti na matai ni cagi, vaka keimami vakawelewele tu ga. E dua na ka e kauta mai vei keimami na lomatarotaro, e vaka e veilai cake na draki, na vakarau ni draki e soli mai. Na yakavi sara ga ni siga me sa laba nikua na cagi, kei na yakavi nanoa sa soli mai na vakaro. Sa tiko na cagi ena 25 na kilomita ena vualiku kei Lakeba. Oti ya, sa vakavakarau sara ga. Gauna lekaleka ni dei mai vakavakarau. Baleta sa sega ni soli tu mai na gauna balavu ni vakaroro ni cagi baleti Lakeba. E dua ga na gauna lekaleka e soli mai kina na vakaroro ni cagi. Kei na bogi sara ga sa tevu me vakatarai keimami na cagi vakacaca. Na loka e cabe ga mai, mai cava ga i ke. Matai ni cagi me tu stop. Ni oti toka ga na veimama ni dua, sa lai tavuki na cagi, sa lai cagi tu mai na ceva i ra. Ya na vanua a tarai keimami kina na vakacaca ni cagi. Noqu vale au duti sara dua, karua ga ni kabasi e dua na veka. E tolu ga na kena cagi. Kena ikatolu sa vukataki na kapa. Dou raica toka. Ya. A noqu kava ni vale. Na doka ni logoni ya. E kalougata ga ni sega ni dua vei keitou e kauta na nona. Ia dou sa mai tiko, dou sa mai solia, solia so na ka ni loloma. Loma ni noqu vale. Au sa duri ni mataka ni siga nikua. Au sa gusui tu vakavale. Au sa vakavinavinaka vei na liga ni matanitu. Mo dodoliga mai baleta ni bula ni veisiga. Vinaka vakalevu. Na ka na siga ni cagi, rauta na oti tu beka na 1 na kaloko na oti na vasega levu. Keimami kece na lewe ni koro keimami sa lai tiko na evacuation center i koronivuli. Via rauta beka na oti na 2. Au takoso i mata ni koronivuli, au sa rawa ni raica mai neitou kava ni vale sa tekivu cagina. Au sa sega ni via vakaraitaka vei iratou noqu veitinani. Keitou kila ni rawa ni ratou na nanuma mai so neitou yaya tu loma ni vale, na ratou na via lakova sobu mai ni vakamavoa. Au sa mani galu vakalotu ga vei au me yacova sara ga ni sa malumu na cagi. Sa oti na cagi sa qai keitou lako mai, keitou sa qai mai raica na cava sa yaco tu. Ia au sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemudou na Red Cross ni kemudou na imatai ni veivuke keitou dou vakayacora mai ki vei keitou na kaci. Vinaka sara vakalevu. Ko qo. Ko na yani nau. Dua na tatu. Ko na shelter kit. Tiko loma na isivi, na isele, na kutari, na vakovu, ko tini kava. Rau lako vata kei na rua na nomu tapulini. Ko so charge me vabau.